Halo guys, Adit di sini dan ini adalah Makarya Mobil Indo, salah satu showroom terbaik di Kota Bandung. Di sini kita melayani jual beli mobil second berkualitas berbagai merek dengan harga terbaik guys. Semua unit mobil yang dijual di Makarya Mobil Indo sudah lulus inspeksi guys, dipastikan nggak ada bekas kena, nggak ada bekas banjir, dan garansi surat-surat seumur hidup. Yuk langsung kepoin unitnya ya, datang langsung ke Makarya Mobil Indo, Jalan Sonata nomor 420 422 Bandung.